Сывлӑш урлӑ ытла хӑвӑрт ерме пултаракан кӑшӑллӑ вирусран сыхланмаллине медицина ӗҫченӗсен ҫеҫ мар, кашни ҫыннӑн асра тытмалла. Хӳтӗлев хатӗрӗсене туса кӑларакан предприятисем ҫӑварпа сӑмсана хуплакан питлӗх ҫынсемшӗн меллӗ те, ҫав вӑхӑтрах тӑкаксӑр пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сыхланакана Турӑ та сыхлать теҫҫӗ халӑхра. Палӑртнӑ ваттисен сӑмахӗ хальхи вӑхӑтра уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тапхӑрта ятарлӑ маскӑсем кӑларакан предприятисен ӗҫ калӑпӑшӗ самай ӳснӗ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти «Интеллитех» пӗрлешӳ кунсерен 8 пине яхӑн маска кӑларать. Ҫак хатӗре ӗҫченсем пластикран ӑсталаҫҫӗ. Вӗсен калӑпӑшӗ те тӗрлӗрен. Аслисен пысӑкрах пулсан ачасем валли ятарласа пӗчӗкрех ӑсталаҫҫӗ. Оригами евӗр ҫӑмӑл пуҫтарӑнакан маскӑн шалти пайне ятарлӑ фильтр хураҫҫӗ. Эпир ҫак варринчи фильтр, фильтр тетпӗр ӗнтӗ, да, ҫавна кашни кун икӗ-виҫӗ хут улӑштаратпӑр та маскӑна тасатса име, дезинфекци туса име пултаратпӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн каллех тӑхӑнатпӑр, пире валли вӑл ҫӗнӗ маска пекех. Ҫак хӑйне евӗрлӗ маскӑсене ӑсталас шухӑша пӗрлешӳре вӑй хуракан Дмитрий Белостоцкий пуҫарнӑ. Виҫӗ эрне хушшинче Чӑваш Енре туса кӑларакан хӳтӗлев хатӗрӗсем Мускав, Питӗр, Белгород, Воронеж хулисене те ҫитнӗ. Ҫак маскӑсем вӗсем медицинлӑ медицина валли ятарласа тунӑ маскӑсем мар. Вӗсем гигиенический маска теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫав маскӑсене кашни ҫын валли усӑ курма май пур. Вӗсене аптекӑра та ҫынсем валли сутма пулать, магазинсенче те, транспортра та ҫак маскӑпа ҫӳреме май пур. Иртнӗ эрнере «Интеллитех» пӗрлешӳ маска кӑларма ирӗк паракан ятарлӑ сертификата та тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Валерий Резюков.